na Gloria, qui vitam sine termino nobis dona et in patria. Amen. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O Most Holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against him. Through the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus and through the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtanda nin Santa Cruz, Kagurangnan nyamong Dios, agawon mo kami, Simon Makaiwal, sa ngaran nin Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na Sakramento na sa langit gikan. Omaw asin salamat saimo sagkod pa man. Ama nyamo na yaon ka sa langit, sambahon an ngaran mo, mapasamuya an kahadean mo, kuyogon an boot mo digdi sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an nagkasala samuya. Asin hari kami pagdaraa sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Mahal na Sakramento na sa langit gikan. Omaw asin salamat saimo sagkod pa man. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan nyamo. Amen. Mahal na Sakramento na sa langit gikan. Omaw asin salamat saimo sagkod pa man. Pag-omawon an Ama, an Aki, pati an Espiritu Santo. Siring kan pag-omaw sa kainot-inot, panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo nin impyerno. Dara sa langit an gabos na kalag sa purgatoryo, orog na gayo an nangangaipo kan saimong pagkaherak. An enot na maliwanag na misteryo, an pagbunyag ki Jesus. Ama nyamo na yaon ka sa langit, sambahon an ngaran mo, mapasamuya an kahadean mo, kuyogon an boot mo digdi sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an nagkasala. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, dangan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aki na si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aki na si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aki na si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aki na si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aki na si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aki na si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aki na si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aki na si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aki na si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan nyamo. Amen. Pag-omaon an Ama, an Aki, pati an Espiritu Santo. Siring kan pag-omaw sa kainot-inot, panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo nin impyerno. Dara sa langit an gabos na kalag sa purgatoryo, orog gayo na ngani kan saimong pagkaherak. An ikaduwang misteryo, an pagpamidbid ni Jesus sa sadiri sa kasal sa Cana. Ama nyamo na yaon ka sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo digdi sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, patawaron mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya. Asin ngari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Pag-omawon, Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Pag-omawon an Dios Ama, an Dios Aki, Dios Espiritu Santo. Siring kaitong pag-omaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo nin impyerno. Dara sa langit an gabos na kalag sa purgatorio, orog na gayo na ngaipo kan saimong pagkaherak. An ikatolong misteryo, an pagrukyaw kan Kahadean nin Dios. Ama nyamo na yaon ka sa langit, sambahon an ngaran mo. Mapasamuya an Kahadean mo, kuyogon an boot mo, digdi sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an nagkasala samuya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aki na si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aki na si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aki na si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan nyamo. Amen. Pag-omaon an Ama, an Aki, pati an Espiritu Santo. Siring kan pag-omaw, saka enot-enot, ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo nin impyerno. Dara sa langit an gabos na kalag sa purgatoryo, orog gayo na ngaipo kan saimong pagkaherak. An ikapat na misteryo, an Transfigurasyon. Ama nyamo na yaon ka sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo digdi sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, patawaron mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan nyamo. Amen. Sara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Pag-omawon, Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Pag-omawon an Dios Ama, an Dios Aki, Dios Espiritu Santo. Siring kaidtong pag-omaw, saka inot-inot, ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo nin impyerno. Dara sa langit an gabos na kalag sa purgatoryo, orog na gayo nangangaipo kan saimong pagkaherak. An ikalimang misteryo, an pagtugdas kan Eukaristia. Ama nyamo na yaon ka sa langit, sambahon an ngaran mo. Mapasamuya an kahadean mo, kuyogon an boot mo digdi sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo nagkasala samuya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Santa Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan nyamo. Amen. Santa Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan nyamo. Amen. Santa Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan nyamo. Amen. Santa Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan nyamo. Amen. Santa Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan nyamo. Amen. Santa Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan nyamo. Amen. Santa Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan nyamo. Amen. Santa Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan nyamo. Amen. Santa Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan nyamo. Amen. Santa Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan nyamo. Amen. Pag-omawon an Ama, an Aki, pati an Espiritu Santo. Siring kan pag-omaw, saka inot-inot, ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo nin impyerno. Dara sa langit an gabos na kalag sa purgatoryo, orog na gayo nangangaipo kan saimong pagkaherak. Tara, Santa Maria, Reyna, Ina nin pagkaherak, tara kabuhayan asin kamisan, ika an pinanarigan nyamo. Ika an inaaran nyamo na mga isinuko binukol na aki ni Eva. Ika an pinag-aaghan nyamo na mga pinagbabako asin nananangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya ngani, parasurog nyamo, lilingia kami kan mga mata mong maheherakon. Asin pagkatapos kaining pagsubol samuya, ipakita mo samo an saimong mahal na aking si Jesus. O maheherakon, o maugayon, o mamison na Birhen Maria. Ipamibi mo kami, Santa Ina nin Dios. Tanganing papagkanigoon na magkamit ng mga panuga ni Cristo. O Dios, an saimong bugtong na Aki, huli kan saimong pagkanitawo, pagkagadan asin pagkabuhay liwat, binalukat para samo na an balos na iyo an buhay na daing kasagkoran. Nangangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurop-hurop nyamo kan mga misteryo nin kamahal-mahal nin Rosaryo nin mamurawayon na Birhen Maria, masunod logod nyamo an saindang mga katukdoan, asin makamtan nyamo an saindang kapanugaan. Huli man sana ki Jesu-Cristong Kagurangnan nyamo. Amen. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngaran nin Ama, Aki, Dios, Espiritu Santo. Amen. Matindog tabi kita. Dagos asin magtiripon, banal na banwaan nin Dios, mag-awit asin magpasalamat, Magsamba asin mag-omaw sa Dios, mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin mag-omaw sa Dios. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. An grasya ni Jesu-Cristo, an Kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Mga tugang, akoon niyato an satong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na Makakamhan, asin saindo, mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na angheles asin santos, asin saindo, mga tugang, na ako ipamibi sa Kagurangnan tang Dios. Maherak man logod sato an Dios na Makakamhan, pakapatawadan satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Kagurangnan, kaheraki kami. Kagurangnan, kaheraki kami. Cristo, kaheraki kami. Cristo, Cristo, kaheraki kami. Kagurangnan, kaheraki kami. Kagurangnan, Kagurangnan, kaheraki kami. Mamibi kita. Makakamhan asin maherakon na Dios, huli sana sa tabang mo, makakadolot kami saimo nin maninigong paglingkod asin kaomawan. Mabuhay logod kami sosog sa pagtubod na samong rinurukyaw, asin makamtan mi an buhay na daing kasagkoran na saimong panuga. Huli ki Jesu-Cristong Kagurangnan nyamo, saimong Aki, na kaiba mong nabubuhay asin naghahade kasaro kan Espiritu Santo, sarong Dios sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Matukaw po an gabos. Enot na babasahon, pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga Filipos. Kita ang tunay na banwaan nin sirkumsisyon. Kita nagsasamba sosog sa Espiritu nin Dios. Nagmumuraway kita diyan ki Cristo Jesus. Dai kita nagsasarig sa laman. Minsan ngani ako makapagpasarig man sa laman, kun igwa nin siisay man na naghohona na siya makakasarig sa mga bagay na laman, ako labi pa. Gikan ako sa Israel, sa tribu ni Benjamin, sarong Hebreo na gikan sa magurang na Hebreo. Ako pinagturi sa ikawalong aldaw, asin sosog sa togon, ako sarong Pariseo, labi-labi an sakong pagmakulog kan togon. Mala ta pinasakitan ko an simbahan. Kun dapit naman sa katanosan, na sosog sa pag-otob kan togon, ako dai nagkulang. Alagad an mga bagay na pinaghona ko kaito na may pakinabang sa sakuya, nganing minimidbid kong daing pakinabang dahil ki Cristo. Bako sana iyan, kundi an gabos na bagay binibilang kong daing halaga, huli kan kahalangkawan kan pagkamidbid ko ki Cristo Jesus na sakuyang Kagurangnan. Ini an tataramon nin Kagurangnan. Salmo Responsoryo, an simbag po kan gabos: Magugma ang puso na naghahanap sa Kagurangnan. Uliton po niyato. Magugma an mga puso na naghahanap sa Kagurangnan. Mag-awit nin kaomawan sa Kagurangnan, irukyaw an saiyang mga ngangalasan. Magmuraway an saiyang banal na ngaran. Magugma kamong mga naghahanap sa Kagurangnan, simbag po. Magugma an puso na naghahanap sa Kagurangnan. Magsarig kamo sa karigonan nin Kagurangnan, danay siyang paglingkodan. Giromdoma an mga gibo niyang ngangalasan, an mga kahatolan na saiyang itinaram, simbag po. Magugma an mga puso na naghahanap sa Kagurangnan. Kamo kapagarakian ni Abraham, saiyang mga sorogoon, mga aki ni Jacob, saiyang mga pinili. An Kagurangnan iyo an satuyang Dios, an bilog na daga kukuyogon an saiyang kabotan, simbag po. Magugma an mga puso na naghahanap sa Kagurangnan. Matindog po an gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. An Kagurangnan mapasaindo. Pagrukyaw kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. An mga publikano asin mga parakasala nagrani sa pagkuyog ki Jesus. An mga Fariseo asin mga eskriba naggurumod-gumod na an sabi, "An tawong ini nag-aako kan mga parakasala asin nagkakakan sa kaibahan ninda." Kaya inusip ni Jesus ining parabola. Kun an saro sa saindo igwang 100 na karnero, asin an saro mawara, dai daw niya babayaan sa kadlagan an 99, asin hahanapon an nawara, sagkod na saiyang makua? Asin kun makua, maogmang dadarahon sa abaga. Pag-abot sa harong, aapodon kan mga katood asin kanatad. Dangan masabi, "Makipag-ogma kamo sako. Nakua ko an karnero na nawara." Siring man sinasabi ko saindo, orog na ipag-ogma sa langit an sarong parakasala na nagsosolsol ki sa 99 na banal na dai nagkakaipong magsolsol. Kun may 10 monedang plata asin mawara an saro, arin na babayi an dai masulo kan ilawan, masighid kan harong, asin mahanap sagkod na makua? Asin kun makua, aapodon an saiyang mga katood asin kanatad, dangan masabi, "Makipag-ogma kamo sako, nakua ko an moneda na nawara." Siring man sinasabi ko saindo, ipag-ogma kan mga angheles nin Dios an sarong parakasala na nagsosolsol. Ini an Marahay na Bareta nin satong kaligtasan. Dios marhay na aga po saindo, mga tugang. Si San Pablo, sarong persigidor, nagpapasakit sa mga Kristiyano, sa mga nagtutubod asin nagsusunod ki Cristo. Nabago nin huli sa biyaya asin pagkaherak ni Cristo. Kung kaya, sa pagdiskubring ini, siya nakapagsabi, "Gabos na bagay mayong halaga, kundi an kalangkawan kan pagkamidbid ko ki Cristo sakong Kagurangnan." Sa ibang tataramon, si Jesus an pinakamahalaga saiya. An ibang bagay, mayo. Paano ini naabot na siring na pag-iisip asin pagtubod ni San Pablo? Nin huli ta iyan an gabos biyaya. Dai nagpoon saiya an paghiro, kundi sa Dios. Nahiling ta ini po sa Ebanghelyo, mga parabola manongod sa nawara. Si San Pablo nawara, alagad sa pagkamot asin pagkaherak ni Cristo, siya nahanap. Siring sa monedang platang nawara, nagsigid, sutag sadiri sagkod na mahiling ini sa saiyang harong. Siring sa karnero na nawara, saro sana iyan, pero binayaan kan pastor an 99 sa paghanap sana sa sarong nawara. Arog kaiyan, mga tugang, an pagpapahalaga nin Dios sa sato. Minsan kita saro, mahalaga kita saiya. Asin kun kita mawara, hahanapon niya kita. Kaya ngani, si San Pablo, nakaranas po kaini, nangyari ini saiya, nahiling niya ini sa saiyang buhay. Nahiling niya kun gurano siya namotan nin Kagurangnan. Kun siya hapoton niyato kun siisay si Cristo, base sa saiyang sinurat sa mga taga-Galacia, nakapagsabi siya, "Si Cristo, siya na namoot sako asin nagdusay kan sadiri niya sa sako." Asin an kaogmahan nin tawo, iyo man sa sosog sa tataramon kan Salmo, an maghanap man sa Kagurangnan. Dai dahil ta nawara an Kagurangnan, kundi kita an nawara. Enot na siyang naghahanap sa sato. Pero an kaogmahan man nin tawo, yaon sa paghanap sa Kagurangnan. Kaya sabi kan Salmo, responsoryo an simbag ta, "Magugma an mga puso na naghahanap sa Kagurangnan." Kaya an kaogmahan ta po palan, yaon man sa paghanap sa Dios na enot na, na naghahanap sa sato. Kaya importante an pagpangadyi, ta iyan, mga tugang, sarong gawi nin pagtaong atensyon sa pusong naghahanap sa Dios. Importante an pagsimba, ta dahil diyan, mga tugang, tinatawan ta nin onra an pagmawot na magsamba sa Kagurangnan. Nasa puso iyan nin tawo. Kita, sa paglalang nin Dios sa sato, ikinaagan pagmawot na iyan, na hanapon an Kagurangnan. Asin an kaogmahan, yaon sa paghanap saiya. Pero kung anong kaogmahan ta sa paghanap sa Kagurangnan, doble, triple, makagatos pang na an kaogmahan nin Dios kun mahanap niya an nawara. Kaya magpahanap kita, siring man na kita maghanap sa Kagurangnan. Magugma dahil an Dios ta naghahanap sato, namomotan kita, kinakaherakan kita. Siring na kinaherakan asin namotan niya si San Pablo. Mamibi kita bilang banwaan nin Dios, idolot niyato an satuyang mga agrangay, mga pasasalamat, mga kaipuhan na tabang. Kita magsabi, Kagurangnan, hinanyoga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyoga an samong pamibi. An bilog na simbahan, tanganing an Espiritu ni Cristo na buhay liwat, magdara saiya sa dalan nin pagkamoot, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyoga an samong pamibi. An gabos na banwaan, tanganing maghade asin an pagkasinarabotan, an pagpatinarabang-tabang, mamibi kita sa Kagurangnan. Kagurangnan, hinanyoga an samong pamibi. An satuyang sadiring banwaan, tanganing magkasararo sa katanosan asin katoninongan, mamibi kita. Hinanyoga an samong pamibi. An mga naghehelang, mga nabibilanggo, mga nagtitios, asin nangangaipo, tanganing darahon man sinda ni Cristo sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyoga an samong pamibi. Pamibi man niyato an kapahingaloan kan kalag ni Ruperto Senior, Antonio, Vicenta asin Celso, asin kan gabos na kalag sa purgatorio. Ipamibi niyato sa Kagurangnan. Para man sa petisyon, sa mga espesyal na kahagadan ni Jude Carey asin Mrs. Peck Tagle, pamibi niyato sa Kagurangnan. Para man sa kaumayan kan, para sa good health asin kaumayan sa kailangan ni Cristeta Salando, pamibi niyato sa Kagurangnan. Para man sa pagpapasalamat nin huli sa mga balaog na inako, pati nin buhay ni Gloria Tan asin ni Boyet Conde, pamibi niyato sa Kagurangnan. Para satuyang mga kahagadan na personal. Pamibi niyato sa Kagurangnan. O Dios Ama, hinanyoga an samuyang pamibi, kami na nawara asin hinanap mo. Orog kaming mag-ogma sa presensya mo. Ini hinahagad mi sa ngaran ni Cristo na samong Kagurangnan. Dinodolot gabos sa saimo. Blessed our progression to goodness, we have this bread to offer for the earth and worship the cross of bread of life. Puso, pag-isip poon, dinudusay sa imong kabot. Gabos sa saimo, mahal na Dios. Magpamibi kamo, mga tugang, tanganing an sako asin an saindong atang maako man logod kan Dios Amang Makakamhan. Ining samuyang atang magin malinig na dolot saimo, Kagurangnan, asin warasan samo an saimong pagkaherak sa ngaran ni Cristo na samong Kagurangnan. An Kagurangnan mapasaindo. Itaas an mga puso. Magpasalamat kita sa Kagurangnan, satuyang Dios. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami saimo, Kagurangnan, Banal na Ama, Dios na makakamanading kasagkoran. Siring na ika an Kaglalang kan tawo, ika man an maboot na Kagbago, huli kan Aki mong namomotan, kaya matanos sanang naglilingkod saimo. An mga linalang mo gabos, tama sanang mag-omaw saimo. An mga tinubos mo gabos asin saro an puso nagrurukyaw saimo an saimong mga santos. Kaya kami man kaiba kan gabos na angheles nagseselebrar saimo, sa danay na magayagayang pagpahayag nin pagtubod, nagsasabi, Banal, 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 an Kagurangnan, Dios nin mga hukbo. An langit asin daga pano kan saimong kamurawayan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Pag-omawon an digdi sa ngaran nin Kagurangnan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan saimong Espiritu, tanganing para samo magin hawak asin dugo kan samong Kagurangnan na si Jesu-Cristo. Kan siya sa ugaring niyang boot, pinasuliban sagkod sa pasyon, nagkua siya nin tinapay asin pagpasalamat, binak ini asin tinao sa saiyang mga disipulos na an sabi, "Mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, ta ini an sakuyang hawak na idodolot para saindo." Siring man pakapamanggi, pagkua niya man nin kalis asin giraray pagpasalamat saimo, tinao sa saiyang mga disipulos na an sabi, "Mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, na papabuloson para saindo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibo nindo sa pagromdom sa sako." Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, Kagurangnan, ipinapamareta niamo. An pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan saiyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot saimo, Kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod saimo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Cristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma, Kagurangnan, an saimong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamoot, kaiba kan samong Papa si Francisco, asin kan samong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, giromdoma sa saimong pagkaherak an samong mga tugang na nagtorog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan akoa sinda sa liwanag kan saimong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Ina nin Dios, kaiba ni San Jose, saiyang esposo, kaiba kan mga banal na apostol asin gabos na santos na kaidto pa nakapagaya-gaya saimo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway saimo siring man huli sa Aki mong si Jesu-Cristo. Huli saiya asin kaiba niya asin sa saiya, saimo Dios Amang Makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na togon asin pinatood kan diosnon na kaugalean, nangangahas kitang magsabi, Ama niamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong an kahadean mo. Mangyari an boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niamo an mga nagkakasala samuya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami, Kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niamo an katoninongan, tanganing kaming natabangan kan saimong pagkaherak, magin danay na talingkas sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maogmang paglaom asin pagdatong kan samong Paraligtas na si Jesu-Cristo. Huli ta saimo an kahadean asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu-Cristong Kagurangnan, ika na nagsabi sa saimong mga apostoles, "Katoninongan iwinawalat ko saindo, an sakong katoninongan itinatao ko saindo." Hare paghilinga an samong mga kasalan, kundi an pagtubod kan saimong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatoninong asin magkaburunyog sosog sa saimong kabotan. Ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. An katoninongan kan Kagurangnan danay na mapasaindo gabos. Magpatinaraohan kamo kan tanda nin katoninongan. Peace with you. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Dios na nagpapahara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Dios na nagpapahara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Uya an Kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Mamibi kita. Kagurangnan, tinawan mo kami nin bagong paglaom sa Eukaristiyang ini. Sa bagsik nin saimong pagkamot, padagosa an pagligtas samo, asin dara kami sa kaogmahan na saimong panuga. Ini inagad mi sa ngaran ni Cristo na samong Kagurangnan. Responsorio. Aram ko na sakuyang Kagtubos buhay, asin sa huring aldaw ako mabubuhay liwat. Sa sakong hawak mahiling ko an Dios, sa sakong Kagtubos. Mahiling ko siya, mahiling kan sakong mga mata. Ini an paglaom na rinirimpos ko sa sakuyang puso. Aram ko na an sakuyang Kagtubos buhay, asin sa huring aldaw ako mabubuhay liwat. Sa sakong hawak mahiling ko an Dios, na sakong Kagtubos. Huli kan saimong pagkanitawo, Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan saimong pagkamundag, huli kan pagbunyag saimo, huli kan mga tinios mo sa krus, huli kan saimong pagkagadan, huli kan paglubong saimo, huli kan saimong pagkabuhay liwat, huli kan saimong pagsakat sa langit, huli kan balaog nin Espiritu Santo, huli kan saimong pagbalik giraray pano nin kamurawayan. Welcome ta po an mga peregrinos hale pa sa Iriga. Salamat po kan pagdigdi nindo. Parakpakan ta po sinda. Asin iba pang mga pinaghalean, no? Salamat po. Dagos sa harong nin mahal na ina. An Kagurangnan mapasaindo. Sa pangataman asin pagsurog nin Santa Mariang Birhen, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo nin Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, pati an Espiritu Santo. Lakaw kamo sa katoninongan ni Cristo. Tapos na an misa. Salamat sa Dios. Daing sisay man ang nabubuhay para sa sadiri lamang. Daing sisay man ang nagagadan para sa sadiri lamang. Kita gabos may paninimbagan sa lambang saro. Kita gabos tiniripon nin Dios sa kamoot. Dios maray na aga po saindo. So, igwang papagbibendisyonan tabi, magrani na lang po digdi sa enotan.